Hoy vamos a abrir este set de Mickey Family Cute Together Keychains. Yo les digo Disney Labubus y lo queríamos hace tanto tiempo, así que hoy llegó el día. Este es de Whoopi y aquí les dejo mi código para que puedan tener un 12% de descuento. Y también les dejé el link de Whoopi en mi bio. Así que ahora vamos a abrirlo. Aquí están todos los personajes y este es el secreto y tenemos una posibilidad de 1 de 96 que nos salga. Esta es la primera que vamos a abrir. ¿Qué nos va a salir? Cierra los ojos. Cierra los ojos. Tú y también, saca. mamá, tú Ok. también. Ok, Mickey era uno de los que yo más quería. Yo también. ¡Mua! Vamos por la siguiente. Quiero mucho que me salga Daisy. Cierra tu ojo. Ok. ¡Ah! ¡Yes! Es una preciosura. Lo único que quiero es ponerla como en uno de mis bolsos. Ahora vamos con la tercera. Cierra. A ver, ok. Uy, qué cute. Es súper lindo. ¿Y sabes qué? Es súper suave. No. Es Goofy. Es mi favorito. ¿Y esta es su tarjetita? Yo creo que puede ser Minnie. Yo creo que esto no. Tiene la razón. Cierra los ojos. ¡Ah! Me encanta que tenga su outfit original rojo con lunares blancos. Entonces ahora tenemos a Mickey y Minnie. ¡Ah! No entiendo por qué tanta gente dice que no le gusta Dale. Sí, es Donald. Ah, mira todos los detalles, su gorrita, su chalequito. Y ahora tenemos a los dos. Y este es el último, así que o nos sale chip o nos sale sorpresa. Y es chip. Chip. Es muy cute. Así que aquí están todos. Esperamos que les haya gustado nuestro unboxing. Un beso. Bye.